tym filmie podpowiem Ci, jak przygotować się do zimy w grze Card Survival Fantasy Forest. Dowiesz się, jakie zasoby zgromadzić i jak przygotować swoją bazę, by bez problemu dotrwać do końca zimy. Pamiętaj tylko, że gra ciągle się rozwija i niektóre z tych mechanik mogą zostać zmienione za jakiś czas. Zacznijmy od tego, że nie przetrwasz zimy bez odpowiedniego schronienia. W tym celu warto wybudować sobie błotną chatkę. Z jej ulepszeń koniecznie zrób sobie drzwi, podłogę i palenisko. Jeśli uda Ci się zrobić jeszcze ściany, tym lepiej dla Ciebie. Piecyk saunowy na chwilę obecną nie zachwyca swoim działaniem i zajmuje masę miejsca, więc nie warto go priorytetyzować. Jeśli chodzi o meble, koniecznie zbuduj piekarnik. Nie burz go, nawet jeśli przestanie być Ci potrzebny. Przyda Ci się jako dodatkowe źródło ciepła na naprawdę zimne dni. Krosno przyda Ci się do robienia materiału na ubrania i awaryjne bandaże. Warto zbudować też stół, kilka półek i postawić pojemniki, a także zrobić porządne łóżko z ciepłą pościelą. Wszystko to zwiększy komfort i obniży tempo generowania gorączki kabinowej. Możesz także położyć skóry dużych zwierząt na podłodze, co również zwiększy komfort. W pobliżu paleniska warto mieć duży dzban przeznaczony na wodę. Pozwoli Ci to mieć jej zapas i nie latać co chwilę na zewnątrz po więcej, co bywa uciążliwe, zwłaszcza gdy rzeka już zamarznie. Do swojej błotnej chatki dobuduj przynajmniej jeden dodatkowy pokój. Urządź tam porządną suszarnię, która umożliwi Ci przygotowanie zapasów na zimę. Możesz również używać tego pomieszczenia jako spiżarni. Rekomenduję co najmniej 5 wieszaków do suszenia żywności, by robić to efektywnie. By na spokojnie przetrwać zimę, dobrze jest zgromadzić następujące zapasy. 2 dzbany suszonej pokrzywy, przynajmniej pół dzbana mąki, ale im więcej, tym lepiej, a także suszone kiełbaski różnego rodzaju z przynajmniej jednego dużego zwierzęcia. O mięso jest zimą łatwiej niż o warzywa, więc można dorobić ich więcej w razie potrzeby. Zbierając zapasy na zimę, koniecznie pamiętaj o zapieczętowaniu nawet częściowo zapełnionych dzbanów, zwłaszcza jeśli nie masz jeszcze piwnicy. Zbierz też trochę leczniczego mchu na wypadek zranienia się, żeby go później nie szukać w środku zimy, gdy możliwości poruszania się są ograniczone przez śnieg. Ususz sobie korzeń ognisty, który znajdziesz przy okazji zbierania żywności i zetrzyj go na proszek. Możesz zrobić sobie z niego rozgrzewającą herbatkę lub użyć go jako rozgrzewającej przyprawy. Rzeka zaczyna zamarzać już późną jesienią, w okolicach dnia 20. Zanim to nastąpi, koniecznie zrób sobie zapas gliny i błotnych cegieł, po co najmniej 50 sztuk. Z zamarzniętej rzeki wydobędziesz tylko suchą ziemię, która wymaga dodania wody, by ją przetworzyć, co bywa uciążliwe, jeśli potrzebujesz większej ilości cegieł lub gliny. W zamarzniętej rzece możesz wybić dziurę w celu pozyskania wody lub łowienia ryb. Nie możesz jednak łowić za pomocą włóczni po zamarznięciu rzeki, dlatego koniecznie zrób sobie wędkę i oba rodzaje przynęt z żywicy. Warto zdobyć podstawowe miedziane narzędzia, takie jak nóż,
siekiera i łopata. Przed dniem 10 zimy, kiedy to zaczyna się robić naprawdę zimno i zdarzają się zamiecie śnieżne. Możesz je naprawić za pomocą ogniska lub paleniska, więc koniec z szukaniem krzemienia na nowe ostre narzędzia. Zanim zrobi się naprawdę zimno, koniecznie zrób sobie kilka kostek mydła. To pozwoli Ci szybko zdezynfekować rany i odmrożenia, nawet jeśli masz ich wiele. Robienie tego za pomocą samej wody długo trwa i jest naprawdę uciążliwe. Przepis na mydło odblokujesz dodając popiół do wody i gotując go. Nie zapomnij zebrać wszystkiego z ogródka i ogołocić lokalnego krzaczka pokrzywy, zanim zima rozpocznie się na dobre. Rośliny wtedy obumierają i możesz stracić sporo ciężkiej pracy. Warto też przejść się po lesie w poszukiwaniu ziół, których nie zdobędziesz podczas zimy. Ich zapas przyda Ci się do robienia maści i łagodzenia stresu i bólu. Jeśli ogołociłeś krzaczki pokrzywy w innych lokacjach, koniecznie przywieź sobie ich łodygi. Przydadzą Ci się do robienia sznurków, co jest dobrą aktywnością podczas zimy. Zanim zacznie się zima, warto też ściąć trochę trzciny i zostawić ją, by uschła. Najlepiej trzymać ją w jakimś pojemniku, by nie użyć jej przez przypadek. Będzie Ci ona potrzebna do zbudowania kapliczki ognia i zaklinania w niej przedmiotów, a także do naprawy trzcinowej kurtki, jeśli taką posiadasz. Jeśli chodzi o magię, to warto zawczasu zakląć jakiś element ubioru błogosławieństwem odporności bestii. W ten sposób polepszysz swój system odpornościowy, co zmniejszy ryzyko zachorowania na przeziębienie. Jeśli jesteś w stanie, zrób sobie futrzaną kurtkę i rękawiczki z możliwie jak najcieplejszego futra. Przywieź sobie zapasik drewna na opał z innych lokacji, zanim napada śniegu i poruszanie się stanie się utrudnione. Drewno zawarte w Twojej lokacji raczej nie wystarczy Ci na całą zimę, więc prędzej czy później czeka Cię wyprawa po drewno lub ścinanie dużych drzew. Jeśli zastanawiasz się, jak spędzić zimę, mam dla Ciebie kilka propozycji. Rób ścieżki lub groblę i grzej się przy ognisku na przemian. To i tak wymaga od Ciebie odpoczynku, więc możesz równie dobrze odpocząć przy ognisku, zwiększając swoje połączenie z tym żywiołem. Możesz też przerobić zapas łodyg pokrzywy na duży zapas sznurków. Są one potrzebne do wielu rzeczy, więc na pewno Ci się to przyda. Jeśli chcesz, możesz też trenować z włócznią lub łukiem, by zwiększyć swoje umiejętności bojowe. Nauka grania na jakimś instrumencie też jest dobrym pomysłem, gdyż poprawi Twoje samopoczucie. Z takimi zapasami przetrwanie zimy będzie dla Ciebie dużo łatwiejsze. Powinieneś uniknąć zagłodzenia, awitaminozy, odmrożeń i zapalenia płuc. A jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat tej gry, myślę, że spodoba Ci się ten film.